Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn al dan Zetazini kot li pou zwenn Prezidan Joe Biden. Pandan sa vizit la, Narendra Modi inn prevwar zwenn plizier bann ot personalite. 2,7 kilomet pou soulaz konzestion routier kote Saint-Pierre Verdun Alma. Premie faz Verdun Bypass inn inogire azordi par Premie Minis o kou 403 milion roupi. Nonb proze realize dan sirkonskripsion nimero 8, li san presedan. Se propo Premie Minis azordi dan Konsey Distrik Moka kot li ti pe prezid Project Monitoring Meeting pou enn evaliasion enn santenn bann proze ankour dan sa rezion la. Premie Minis Indien Narendra Modi dan Zetazini kot li pou zwenn Prezidan Joe Biden. Zot pou abord plizier bann size pandan sa vizit la. Shri Narendra Modi inn zwenn CEO Tesla Elon Musk. Li pou zwenn osi bann lezot dirizan kouma Apple, Google ek Microsoft. Enn vizit istorik ki bann manb diaspora indienn an Amerik ti pe atann. Azordi, nou selebre osi Lazourne Mondial Yoga. Gramatin ti ena enn seans yoga abor navir NCGS Barracuda lor lepor. Parmi bann partisipan, O Komiser Lind Nandini Singla ek bann lezot personalite. Nonb proze realize dan sirkonskripsion nimero 8, li san presedan. Se propo Premie Minis azordi dan Konsey Distrik Moka kot li ti pe prezid Project Monitoring Meeting pou enn evaliasion enn santenn bann proze ankour dan sa rezion la. Bann proze drin, amenazman terin foot sintetik ek bann lezot infrastriktir sportif, demem ki an renovasion bazar Saint-Pierre ti pas an revi. Ti ena enn reynion o Konsey de Distrik de Moka pou pas an revi bann proze de devlopman de la sirkonskripsion nimero 8. Prezide par Premie Minis, sa reynion la ti ena lie an prezans, entre autres, du ministre Hurreeram, du PPS Ramchurran, du président du Conseil de district de Moka, Sudhir Sewnaran, ainsi que bann reprezantan de la National Development Unit, Road Development Authority e Land Drainage Authority. Pandan bann diferan prezantasion lor bann diver proze, bann konseye de vilaz de la sirkonskripsion finn gagn lokazion pou fer par de zot bann doleans ek propozision. Levennman ti deroule dan enn lanbians chalerez ek enn esanz sinser finn ena lie ant le chef du gouvernement ek bann manb du konsey de vilaz. Pravind Kumar Jugnauth finn egalman sezi lokazion pou diskit bann mezir priz pou reponn a bann bezwin spesifik de so sirkonskripsion. Se enn reynion tre inportan ki nou fer zordi pou nou gete ki bann problem, si zame ena. Atansion ki ena sertenn bann sitiasion ki bizin demann nou latansion pou ki nou kapav anlev bann obstak pou ki sa bann proze la konplete dan le pli bref dele. Epi, biensir, nou finn get osi tou bann proze ki finn vote, larzan inn vote pou nou kapav al inplemante dan sa lane finansier la. E kom dabitid, nou bizin evidaman fer enn swivi. Ena boukou, boukou proze ki finn fini realize. Li san presedan dayer. E le bidze ki nou'nn alwe a bann diferan organizasion, li zame finn gagn otan larzan pou fer bann proze, pou amelior amenite dan bann diferan landrwa isi, konstrir bann infrastriktir, e dan le bi, biensir, pou nou kapav amelior kalite de lavi de tou bann abitan isi. Apart bann proze de drin, de terin de foot sintetik ek bann lezot infrastriktir sportiv, la renovasion du marse de Saint-Pierre ek Village Halls ti osi pas an revi. Bann konseye de vilaz finn apresie pou et informe de bann avanse realize ek bann perspektiv davenir. 2,7 kilomet pou soulaz konzestion routier kote Saint-Pierre, Verdun, Alma. Premie faz Verdun Bypass inn inogire azordi par Premie Minis, enn proze Road Development Authority ki anviron 403 milion roupi, ki pou ena enn ronpwin ek enn lapis pou bisiklet. Dan lavenir, tou bann proze routier RDA pou ena bann fasilite koumsa. Sef gouvernman inn salie partenarya prive dan realizasion bann proze infrastriktir ki ena pou obzektif amelior kalite lavi bann Morisien. Li finn koz osi lor repriz ekonomik dan tou sekter. Nou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou, nou dir bizin fer enn lane ki dedie spesialman pou bann siklis, pou zot prop sekirite avan tou. Dimoun lerla pou kapav, mo espere, motive pou servi bisiklet, parey kouma dan lezot pei. Ler dimoun servi zot bisiklet pou sorti depi dan zot lie de rezidans ou al dan zot lie de travay osi. Li pou inpakte bien lor nou lasante, lasante de tout un chacun. Nou plan se ki nou le, atraver lepei, nou resi fer enn network de bicycle lane ki pou permet lerla dimoun bouze an tout sekirite de enn landrwa pou al dan enn lot landrwa. Me li bon mo dir, par rapor a deza bann nouvo proze ki nou pe fer, tou sa bann sime la inn fini fer provizion pou enn bicycle lane. Nou travay an partenarya, gouvernman oule amenn devlopman, le sekter prive, tou dimoun benefisie osi, e donk nou demann enn sertenn kolaborasion. Zot konn nou politik, nou amenn devlopman, nou met koltar, ena beton, avek de kote, me selman nou bizin osi tenir kont de lanvironnman e nou bizin osi konn anbelir sa bann infrastriktir ki nou pou servi la. Dayer, kouma zot inn trouve dan le bidze, nou fini anonse, nou pou al plant 1 milion pie dan nou pei, dan diferan rezion de nou pei. Kouma nou ti pe dir zot inpe pli boner, azordi nou selebre Lazourne Mondial Yoga. Gramatin ti ena enn seans yoga abor navir CGS Barracuda lor lepor. Parmi bann partisipan, O Komiser Lind Nandini Singla ek bann lezot personalite. समानमनः सह चित्तमेषा। 8h30 du matin dan lepor, konsantrasion konple abor MCGS Barracuda pou sa santenn de pratikan de yoga. Moman ideal pou mark lazourne internasional dedie a sa pratik la an se 21 zin. Pou boukou, yoga li aport bann bienfe a zot lekor ek zot lam. Nou ena kote physical, mental and spiritual. Biensir, nou bizin enn fit body, this mind, very relaxed mind, and biensir, lerla nou ena higher level. Kouma nou dir, nou bwar delo pou nou viv, nou bizin ler pou nou respire, pou nou viv, me pou mwa, se le yoga. Li ed mwa pas mo lazourne, travay bien lematin e tanto, pas enn bon moman an fami, tou, mo bien kalm. Sa seans de relaxasion la, li osi ena la partisipasion de plizier personalite, notaman Prezidan de la Repiblik de Moris, Prithvirajsing Roopun. Yoga is a unique legacy that India has bestowed to the world. Yoga, se enn leritaz inik ki finn lege par Lenn. Moris ena privilez et linvite spesial a la prezidans du G20. Tem sa lane la, se Vasudhaiva Kutumbakam, ki signifie yoga destine o bien-et tou dimoun ek enn sel fami. Throughout India's G20 presidency. Se enn linisiativ de Centre Indira Gandhi pour la culture indienne an kolaborasion avek la Haute Commission de l'Inde. Lokazion pou met laksan lor sa disiplinn spiritiel ki ini lemond. This year, we are celebrating for the first time. Sa lane la, nou pe selebre pou premie fwa lano oseanik de yoga. Ena nef bato de marinn indien dan nef pei, ek de bato an Mer Rouz ek dan detrwa Malaka, kot zot tou pe pratik yoga azordi. Ek sa pou sinboliz mesaz ki yoga aporte dan lemond, linite ek limanite. That yoga brings to the world, one of unity, humanity. La Haut Commissaire de l'Inde finn osi azoute ki Premie Minis indien Narendra Modi pou diriz pou la premie fwa enn seans de yoga a New York avek plis ki 2000 partisipan. For the first time, our Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, is leading a yoga demonstration at the UN headquarters in New York of more than 2,000 people. It is going to be telecast live at Times Square, and it comes exactly 9 years after Shri Narendra Modi ji made a proposal at the same United Nations to mark 21st June, the longest day of the year, as the International Day of Yoga worldwide. Lekip National Coast Guard favoriz yoga pou bien-et de tous. We are very happy to be conducting the International Day of Yoga 2023. Nou kontan ki nou pe organiz sa levennman la lor sa navir la zordi. Sa montre nou langazman anver sa lazourne bien inportan la ek soulign nou kontribision anver lakominote. Anmemtan, li montre linportans ki nou akorde a enn lavi sin. Yoga, li pou boukou enn sours de plenitid e de serenite. Pena remiz an liberte kondisionel pou avoka Akil Bissessar, so konpagn Doumila Mohiputh ek so frer Avinash Bissessar. Zot res an detansion apre zot konparision devan lakour tribinal Mahebourg azordi. Zot finn arete yer par Special Striking Team lapolis swit a enn dekouvert 1022 pilil ki soupsone extazi. Lavoka Akil Bissessar, so konpagn Doumila Mohiputh ek so frer Avinash Bissessar finn konparet devan tribinal a Mahebourg azordi tanto. Lapolis finn objekte a zot remiz an liberte, zot finn mintenir an selil polisier ziska le 27 zin prosin. Zot pe reponn d' enn akizasion provizwar de konplo pou inportasion ladrog. Zot arestasion intervenir apre dekouvert d' enn koli ki sorti depi Lalmagn, akot ti ena 1022 pilil ki soupsone ki zot bann ladrog extazi. Se bann ofisie de la Customs Anti-Narcotics Section de la MRA ki'nn fer sa dekouver la. Ladres d' Akil Bissessar ti lor sa koli la. Par laswit, finn ena enn lexersis de livrezon kontrole ki finn fer yer par la Special Striking Team de lapolis kot Akil Bissessar dan Sodnac. Dan enn perkizision ki finn fer osi o domisil de so frer Avinash Bissessar, bann konprime ki soupsone d'et bann psikotrop finn osi dekouver. Swit a loperasion polisier yer, ki finn fer o domisil d' enn de bann sispe, e lapolis par laswit finn osi fer enn perkizision o domisil d' enn de bann frer du sispe prinsipal. E la finn gagn 34 konprime psikotrop. O domisil du premie sispe, finn gagn bann papie a roule. Li bon de presize ki lapolis, bann loperasion ki'nn fer yer, finn fer strikteman dan bann paramet legal. Donk, dapre le dispozision du Dangerous Drugs Act. A sak fwa ki finn ena bann loperasion, bann sezi de drog, boukou, dan le media, lor bann rezo sosio, e sirtou kan nou trouv bann dimoun ki, dan le domenn legal, vinn servi bann term planting, mintnan, li nepli planting, li posting, me tousala, mo krwar, pe fer dan le bi pou sem le dout, lakonfizion dan lespri dimoun. Mosion de remiz an liberte de sa trwa sispe la pou debat an kour de Mahebourg lindi 26 zin a 11 er. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, de par lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Antie lemond pe selebre fet lamizik an sa 21 zin la. Se lokazion komemor lamizik sou tou so bann form. Enn evennman spesial finn fer dan MBC a lintansion de tou bann anplwaye, oditer ek telespektater. Se enn spektak anime par bann staf MBC ki bann artis. Pa get kouler, relizion, aret kre divizion. Panse ki nou enn sel nasion, anou pran mem direksion. Lamizik, li nouri lamour. Sa sitasion William Shakespeare la dekrir lanbians ki ti ena dan MBC zordi 21 zin. Pou rod enn sel solision. Seleb santer Eric Triton ti dan studio Kool FM zordi gramatin. Enn sel solision. Ti osi ena enn spektak par plizier artis. Ti ena plizier evennman mizikal ki finn ritme sa lazourne la pou bann oditer ek bann telespektater. Avek abolision tax lor bann loto elektrik ek ibrid, lintere pou sa bann loto la pe vinn de plizanpli an demann. Lil Energy Limited, depi plizier lane, inn lans li dan sa demars la ek li kont anviron enn dizenn instalasion atraver pei. Se enn soutien siplemanter a bann zefor bann lotorite fer Moris enn lil dirab. Lindistri otomobil pe pran enn viraz inportan an propozan bann vwatir elektrik ki ekolozik. Depi plizier lane deza, Lil Energy Limited finn spesialize dan komersializasion bann vwatir plug-in ek bann solision ki respektiez de lanatir. Sa born de resarz soler la pou so bann klian dan Pailles, li enn pa inportan pou reponn a atant bann konsomater ki pe rod bann vwatir ki pli prop ek pli dirab. Le groupe a décidé d'effectuer une transition énergétique. Donc, on avait commencé par des installations de panneaux solaires au niveau de nos différents bâtiments que nous possédons. Depuis l'année dernière, on a décidé de faire un système de recharge solaire complètement autonome qui fonctionne avec des batteries et panneaux solaires afin de recharger les véhicules électriques que nous vendons à des clients ou même des véhicules électriques utilisés dans le groupe, de façon à pouvoir utiliser surtout une énergie propre, 100% écologique. Bidze 2023-2024 fer provizion de plizier mezir insitatif pou ankouraz ankor plis lantrepriz ainsi ki bann individi pou tourn o ver. Parmi, ena bann green loans ek extansion de negative excise duty. Grâce aux mesures du gouvernement comme le negative excise duty, comme le fait que les véhicules électriques soient duty free, on a réussi à réduire le gap, si vous voulez, en termes de prix de base entre un véhicule électrique et un véhicule thermique de beaucoup. Deuxième aspect aussi, c'est que grâce aux propositions de financement des différentes banques ou des compagnies de financement et de leasing, beaucoup de clients peuvent bénéficier de green loan pour acheter ces véhicules-là. De là, ils vont bénéficier d'un taux d'intérêt beaucoup, beaucoup plus intéressant que s'ils achetaient une voiture thermique. Avek konkour Vivo Energy, enn dizenn born de resarz soler finn deza instale atraver pei, kouma isi dan Moka. Lezot proze similer zot ankour, seki pou bizin permet dan enn fitir pros pou plas Moris lor kart dimond de bann pei ki pli sansib a devlopman dirab. Nou get asterla nouvel letan, enn antisiklonn dan sid-est Maskarenn pe apros nou larezion. Aswar ek demin gramatin, letan pou mi kouver lor bann oter. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6h44 ek li pe al dormi 17h38. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.